Ka yadaw masi rong ka Elaka Raliang toh ka yachemlang ki khon ki rayot ka Elaka chisien chisnem ha madan Pamsna Laskeiñ, West Jaiñtia Hills District, wa da sikai wei pynjooh nadooh kiwa rim nachwa, hadien wa dep thung symbe ha ki pynthor ki hali, wei ha uni u snem leh da pyndep ya kani ka lehkmen ha ka 29 tarik hapoh i pait i pynlai ka Raliang Elaka Arts and Cultural Organisation. Katkam i sikai ki waheh wasian nachwa, kani ka tamasa toh yow wanrah i yatylli, i yatymit kylliang hapyrdi ki paid ka Elaka wa wan na ki chnong waphær waphær. Hei yaklam wa u Daloi ka Elaka Raliang u C. Lyngdoh, da khana u wa nachwa ha kani ka tamasa yadaw masi rong da em du yadaw masi donhi, wa ka yaw yada yathied wa boon jait harud madan. Tangwa kat nang lai ki por da nang pynpsiah chooh chooh ki jait pynwyrngia, katkam wa yah ka juk deiwa pynman ki yakop waphær waphær kam i chat tynre, i yakop phet, yaknieh chuki wa kiwi, najrong wa pynkup burom leh ya ki khon khynroo khyllood wa lai puræ wa poi chakhmat ha ki kyrdan puræ waphær waphær. Khana u wa nachwa kani ka tamasa heh bha ko, neidaw wa ki paid ki Elaka leh dang boon kiwa ri masi kyrtong, wei wan poi kiwa boon wa yabeh wow wanrah ya ki masi yong ki. Tang ha kini ki sngi won neidaw wa duna masi da hap pynpsiah da kiwi ki kam yow pynwyrngia ya ki paid ki Elaka. Heijooh i por kyntu haroh u ya ki paid ki Elaka wow yakrehlang ki neibynta u pynneh pynsah ya ki riti dustur wa da sikai ki waheh wasian. Itæ toh deiwa wan chimbynta wei kyrchan ya kani ka tamasa man u snem. Heipor step yong kani ka sngi chwa u sdang ka tamasa, da em leh ka suit ka chor, ka ngooh ka dem, wa ka yalang tbian wa da emlang nadooh ki waheh chnong waphær ka Elaka, ki bru waheh, katwa u BDO ka Laskeiñ C&RD Block u B. Niang da man u kam u kongsan. U kongsan hawa klam ha kani ka sngi da kyntu u ya ki bei ki pa wow wan yah ya ki khon chakam kani ka tamasa, khnang yow tip ki yei sikai tynre, wei wow em bynta ha ka imlang sahlang leh man ko kawa emkaam ha kini ki sngi, khamtam ki khynroo khyllood, ym pynlut por wa ri ki du hei puræ kot. Da kyntu haroh u ya ki paid ki Elaka wow nang kyntu kynrong chooh chooh ya kani ka tamasa tynre, khnang wa wot ki bru wa nabar leh u kwah ki wow wan sakhi. Ha kani ka sngi najrong ki jait yakop waphær waphær kam i yadaw masi, i tan tylle, ka phet niang siang, yaknieh chuki wa kiwi, da e khusnam leh cha ki soo ngut ki khynroo khyllood wa puræ ka Elaka wa da poi chakhmat ha ka SSLC, HSSLC yong ka Arts, Commerce and Science stream. Kamtæ kani ka yadaw masi rong i toh ko da sdang nadooh u long chwa man chwa. Nadooh mynhyndai thai ka mong. Mut ka jingmut yong ka, tæ mut ka jingmut katkam wa da sñiaw ka parom yong ki waheh ki long chwa man chwa, mut ko yachem ki khon yong ka Elaka chisien chisnem. Hadien wa da dep bet thung, yow kba u kho cha hali hator. Pynmlien ki waheh wa toh yachem ki khon ki rayot yong ka Elaka chisien snem ha kani ka madan. Tæ kamnu yachem ki chisien snem, mut dam chwa jan da tip iwa ka football ym pu em ko, jinglehke boon jait rukom ym pu em ki. Tæ mut ko yow suk ki waheh mynchwa nang du ka yadaw masi rong. Tæ nang du ka yadaw masi rong. Tæ kamtæ tæ mut mynchwa khut ki ka dorbar sorbar yong ka Elaka, u kam ong ha ka jingyalam yong u Daloi, yong Pator, yong ki waheh chnong, ki rangbah chnong. Tæ mut pynman noh ki kani ka tamasa, ka jingleh, ka jingyadaw masi rong ko chisien chisnem. Mut ka jingmut yong ka kawa u pynsñiawbha yow khon rayot yong ka Elaka yong i waroh iwi iwi. Katæ donhi ka jingmut yong ka. Neibhah mynchwa ym pu em ki jinglehke boon jait ko. Mut ka jinglehke toh ka jingyadaw masi rong ngat kawa yow suk kat ki por ki long chwa ki man chwa. Kamtæ katæ toh ko pynman i ka. Tæ mynchwa mut nang boon bha ki longyung longsem kiwa pynsan ya kini ki masi, nang boon ki masi kyrtong chapoh ki Elaka, chapoh ki chnong ki thaw yong i. Mut jooh pynemkaam ki ong wa manda yadaw masi tæ wa ki wah madan, wa ki neiñ madan. Tæ em hi ka jingmut yong ki tæ, ong ki lada boon ki masi wa jop la wah madan, mut bha u kba cha wah madan. Lada boon nang ki masi wa jop la liang ka, la neiñ ka madan, mut bha u kba cha ka liang ka cha neiñ madan. Katæ toh sñiaw kawa ki waheh jooh khana parom ki. Kamtæ tæ man katni da duna kani ki masi kyrtong. Kamtæ mut da man i ha ka por yong i, ki por ki Daloi chwa nga la da thaw lad i man da ki sport, da ki merit race, da ki tan tylle, mut da ki football. Mut kam kitæ, da pynboon ki jinglehke ki boon jait. Khnang wow yoh ki khon ki Elaka u neh kam ong waroh chi sngi ha kani ka madan. yong kani ka madan Pampsna hani chnong Laskeiñ. Bha lada chem i por dep wa duna ki masi kyrtong, tæ mut ye i kut i por 1 waje, 2 waje, katwa tæ da liwan ki paidbah jar yung sem jar chnong thaw. Kani por man man ki sport ko bun jait, tæ mut u mih u paidbah i por ko biang de u sñiawsuk wan ha kani ka madan ha kani ka chnong. Katæ donhi ka jingpynman ni ko wa thymme ha kani ka thaw. Neibynta kani ka chem yong ki khon Elaka Raliang chisien chisnem. Ta kini ki yaw, kiwa chna dukan, yong ki dukan cha, dukan ja, lane kiwa dai ki tiar ki mar ki bun jait rukom. Kini mut chong ka mon yong ki paidbah nongchong chnong yong ki elaka. Lane em hi paralok nga jan ko wan na kiwi wan ki elaka lam. Em man u ong i u strict i man wa toh du ki khon ki elaka u ye u dai thied ne he kani madan madi. Nga jan em hi ki lok ki jor ki wan na kiwi wan ki elaka le. Re kani ka jingdai dukan dukdo hi tæ mut da ka mon sñiawbha ki yong ki. Manda tip ki kini khubor wa man i kini ka daw masi rong i mut wan ya chna trep ki nadooh nin ka sngi mut ka kamram yong nga u Doloi Pator kini ki nongpynlai yong kani ka yadaw masi mut ya ka rukom pynchna ki dukan dukdo tæ mut da ka bor i. Wow e lain ya ki, u blait gulti, u mit dur ki dukan dukdo ki, mut nadooh nin e lain ya ki, wow chna dukan ki, mut ya ka wow wan dai ki, mut ka mon ka yong ki. Tangwa ka jingpynemkam yong i wan hei tæ, mut khrong i ki ka dan, mut kawa 30 50 tyngka chi trep, mut katæ donhi. Kam ong phi tæ hei jingtoh wa ka jingemkam. Nadooh mynchwa la ho, wow pynman ki kini ka kam la toh wa kam ong phi tæ ne mut ka jingemkam ka mon yu ki chem. Khon rayot yong ki elaka, kam ong ki tæ ki kur ki jait ki lok ki jor na kawi ka chnong, chi kawi ka thoh ka chnong. Kam ong mynchwa tang duna ka tæ ka lai ka wan yong ki waheh ka sien. Tæ mut nadooh mynchwa la man yoh ko yoh emkam hi. Tang man khamtam kam ong phi ha kani ka por mut ka jingemkam nga yoh man ko wa pynsñiawbha mo, pynsñiawtynnat. Khamtam i khon khro khluit i, ki pateng yong i, mynstep pui, yow tip kiwa pynneh pynsah mo, ya kawa bok yong chwa mynchwa, pynneh pynsah ya kawa da leh wa rim wa jah. Katæ nga yoh man yow neh pateng ne pateng kam ong kam kini ki jingyalehke lane kam kini ki tamasa wa da leh da ki long chwa mynchwa. Kyntu ne ki man bei man pa, chisien em kam kini program. Sñiawbha pynchlur i khon ki kti yong phi u wan. Kani toh ka por ko phi ye phi ya syllok ba khon u bei u pa wan chini madan. Katæ toh kawi na ka sign lane ka dak u kmen lane u teh song i ka longyung longsem yong phi. Tang bun ne i ki bei ki pa ki wym tip u him ya ka por. Kamne ha jingsakhiat, kani madan toh u dap ka smam. Waroh ki khon ki kti u bam kini madan, kini ki nongdai ka man katæ bun bha ki. Lada phi ki bei ki pa ye phi la cha restaurant waheh waheh. Ya khon ya kti phi, yow e ya phi u ya phi ni hajan, kam yarap phi u itæ kiwa dai heini hajan madan. Neibhah kitæ ki nongchongdai heitæ, ymtoh ko suk i ki wan heini. Em hi ki jingemkam ya phi ki nongthied, em ki jingemkam ya phi ki man bei man pa yow bam yow dih phi neibhah na ki jingyoh myntoi yong ki cheini phim ye phi mutdur. Wa em ki jingkyrkhu hapoh ki yung ki sem yong ki. Tæ dap da ki jingsñiaw kmen le hewi por, hei jooh i por wa u yoh nalor kani ka e daw masi. Em sngi ki award wow e ki i khynnah skur yow pass bha ka arts, ka class 10, u yoh highest mark. Bad hei jooh i por le i kini class 12 arts, science, commerce. Nga kynmoo nga wa toh wa hei jingyatoh kani changpung le bun sien jia kani. Hynrei kynmoo nga wa em ka wi ka sngi, lane em ka wi ki por wa toh u khon yong nga ym jooh e marksheet u chi ki chnong ki thaw. Ong nga pa ngam jooh kwah u tip ki bru. Ym jooh kwah u tip ki bru. Tæ hadien hadien yow ji phi, tip phi. Bun i khynnah kamtæ kim kwah u tip. Tæ nga leh khut i khynnah skur, leh khut i ki man bei man pa wan cheini. Kynmoo ha. Kynmoo ha, kat dang booh i khon na tlu yung, kat tæ dang jur ka depression. Kat kamwa man kani u klam i phi de u chi, bun bha i khynnah yow start u man depressed. Neibhah leh em expose ki u environment, em leh u mix ki u society. I heipor yong nga i class 7 i da kreh kam chnong i. I kreh kam chnong le yoh por wa i, u chim bynta kam kini ki event le yoh por wa i, u la skur le yoh por wa i. Kat wa em bynta chnong thaw yoh por wa i. Hynrei katæ jingyoh por yong i in case society la dooh la sdang hadooh wa kut pynman ki i ki bru wa man well aware with the environment. Hikai ki i kam u adjust i, u ki wi tawan ki bru. Chut ki ka jingbein yong i. Hynrei nga chem wa katni khynnah phi, bun sien ka skur i khon yong i, pyrkhat i, kam u yoh heh mak ki. Neiti daw, ym chah de u la ke ki, dep na skur, sa tuition, dep na tuition, hap khat thih biang por, de thap biang por, hap pynbiang wa ka bam ki. Hynrei him kabu i phi kam kani ka por, ya i khon phi pynun pyngngad ki ni. Nga da chem, bun ki khon ki kti khynnah phi. Bun ki kti em ki lok ki jor kiwa ong. O, u khon yong phi, lane ka khon yong phi, hap leh counselling lo. Nga ong i ki kam cha counselling. Lada ka bei u pa, um tip mit ko, la leh miaw thaw ko, kamnu leh correction ya u khon ne jingduna, katæ da bakla. Neiti daw, nga bun sien man klam cheini, i katni u Daloi wa nga ki rangbah chnong heini, waroh i heini, u da heh. Bun sien nga u la leh klam mai o chapang i khynnah. Neibhah i heini waroh kattæ pyrkhat i, katnu pynleh i waroh ini i jingmut i ki nonghiar pateng hadien. Yow hiar pateng, i khon i kti yong phi. Phi tip kini ai daw, lada dap kini wa dam smam ne, klam phi nga nu du ong, ym slem de u yoh phi ki, i bru phareng u wan ne. Ym slem de. Neibhah, lada ye phi ka kanu nu ka jingji, lane kanu nu program u pung phær, heiti ye ko un rah. I ki bru na ba. Skajik le. Nga, yow phi em ka mynsiem i u leh bha. Bun sien nga yong i bru nga de, to phi u chong wa block bai. Ka jingskin nga chong wa block i. Man ka por nga wa block. Tip phi nga toh thaw wa kattæ, heini thaw ma u ye u leh bha. Nang i u thaw. Nang i u thaw khynnah phi. Nto ro phi dei ngi u thaw kattæ. Em hi kattæ, ar chnong le chnong, u la e lad i, u leh bha i. Yow phi u leh phi bha ki bru dang em, e lad ki. E lad ki. Tæ neiti daw, pait, ka tourism, ya klam phi ni, kattæ dem lu loi, mut ong ya klam yow. Phi ka tourism heini ka wi ne wa to u, ye pha rah bru. Ka thma manar ong. Thma manar, khynnah phi, em ko na manar, hawtaw ong ki kuduk kulei, kuduk kulei lum tining hawarto. Man nga kani toh kam ko pati officer chwa nga ka dream yong nga toh u pynman success kani ka tourism. Ha kini ki bynta. Hynrei ai lad ki ri nga. Lai o, ha kiti ki kulam chong, em ru yarap yong nga. Neiti daw, man noh ko, ku pyndap lad u leh. Em man kiwa ong leh che hoi kere. Nga nu ru ong i phi, ya ki tourism hi, nga nu u kop. Ka tourism ku ku ha toh ku em story. Lym em story um yoh scheme i phi. Tæ nga dang thoh lad lo, lada ye lo, wa ki, wa katkam em ani toh chna i ka society, khamtam, lada ym ye u leh ha Lumtining leh, lada ym ye u leh hata Changpung leh, at least Warto. Neibhah, kani ko pynneh, pynsah, i ki warim em kam ba lo.